Parlamentu Nasionál sei altera Lei Enkuadramentu Orsamentu Jerál Estadu no Jestaun Finanseira Públika, hodi mellora sistema finanseira iha Timor-Leste. Kuarta-feira ne'e, Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika hala'o audiénsia ho Governadór Banku Sentrál Timor-Leste no Ministériu Finansas kona-ba alterasaun ba Lei númeru 14/6, segunda alterasaun, kona-ba enkuadramentu OJE no jestaun finanseira públika, hodi mellora sistema finanseira iha rai-laran. Mellora di'ak liután ita-nia sistema finanseiru ita-nian. Tanba ne'e mós sai parte ida husi kontribuisaun governu nian, entaun tanba ne'e mós sira mellora. Sira dehan katak ne'e mós la'ós de'it meramente tanba polítika. Maibé iha kada governasaun ne'e mós iha nia polítika rasik. Polítika kona-ba nia finanseiru, tanba ne'e nia mai ajusta tuir programa, tuir planu ne'ebé governu. Maibé ita-boot sira hatene, naran ne'e nafatin de'it. La'ós de'it tanba oitavu governu, nonu governu, naran ne'e nafatin de'it. Lei enkuadramentu, LEO e jestaun finanseira, lei enkuadramentu orsamentál e jestaun. Ita la halo mudansa ba. Ita konsidera buat di'ak ne'ebé mak oitavu governu halo ona, ita kontinua tuir polítika ne'e. Antes ne'e, iha loron 2 fulan Outubru tinan 2024, Governu liuhusi reuniaun ordinária Konsellu Ministru aprova ona projetu proposta lei ne'ebé aprezenta husi Ministra Finansas kona-ba Lei Jestaun Finanseira Públika, ne'ebé substitui Lei númeru 2/2022, loron 10 fulan Fevereiru ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.